Daftar juara Liga Indonesia sepanjang masa, era perserikatan sampai Liga 1. Dunia persepak bolaan di Indonesia tak lepas dari sejarah pembentukan Persatuan Sepak Raga Seluruh Indonesia atau sekarang yang kita kenal dengan Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia PSSI. PSSI saat itu didirikan oleh 7 klub sepak bola pada tahun 1930 dan setahun kemudian tepatnya di tahun 1931 lahirlah kompetisi Liga Pertama di Indonesia yang waktu itu masih bernama Hindia Belanda. Kompetisi tersebut bernama Perserikatan dan pertama kali diikuti oleh PSIM Yogyakarta, VIJ Jakarta yang kini bernama Persija, PIVB Bandung Persib, IVBM Magelang atau PPSM Magelang, MVB Madiun PSM Madiun Persebaya yang dulu bernama SIVB, dan VVB Solo Persis Solo. Kemudian di tahun 1979, PSSI membentuk kompetisi sepak bola yang bersifat semi-profesional sebab kompetisi di tahun itu yakni Perserikatan berbentuk amatir. Kompetisi yang dibentuk pada tahun 1979 bernama Liga Sepak Bola Utama atau disingkat Galatama menjadi kompetisi sepak bola semi-profesional pertama di Indonesia. Sekaligus pioner Liga Profesional pertama di Asia selain Liga Hong Kong. Pada tahun 1994 kedua kompetisi tersebut yakni Perserikatan dan Galatama digabung menjadi divisi utama. Liga Indonesia yang berjalan sampai tahun 2007. Kemudian divisi utama, Liga Indonesia menjadi turun kasta setelah dibentuk. Liga Indonesia yang menjadi kasta tertinggi. Berikut ini daftar juara Liga Indonesia sepanjang masa. Mulai dari era Perserikatan sampai Liga 1. Daftar juara era Perserikatan. 1931 VIJ Jakarta. 1932 PSIM Yogyakarta. 1933 VIJ Jakarta. 1934 VIJ Jakarta. 1935 Persis Solo. 1936 Persis Solo. 1937 Persib Bandung. 1938 VIJ Jakarta. 1939 Persis Solo. 1940 Persis Solo. 1941 Persis Solo. 1942 Persis Solo. 1943 Persis Solo. Tahun 1944 sampai tahun 1947, tidak ada kompetisi. 1948 Persis Solo. 1949 tidak berlangsung. 1950 Persib Bandung. 1951 Persebaya Surabaya. 1952 Persebaya Surabaya. 1954 Persija Jakarta. 1957 PSM Makassar. 1959 PSM Makassar. 1961 Persib Bandung. 1964 Persija Jakarta. 1964 per 1965 PSM Makassar. 1965 per 1966 PSM Makassar. 1966 per 1967 PSMS Medan. 1971 PSMS Medan. 1973 Persija Jakarta. 1975 Persija Jakarta dan PSMS Medan juara bersama. 1978 Persebaya Surabaya. 1978 per 1979 Persija Jakarta.
1980 Persiraja Banda Aceh, 1983 PSMS Medan, 1985 PSMS Medan, 1986 Persib Bandung, 1986 per 1987 PSIS Semarang, 1987 per 1988 Persebaya Surabaya, 1989 per 1990 Persib Bandung, 1991 per 1992 PSM Makassar, 1993 per 1994 Persib Bandung. Daftar juara Liga Sepak Bola Utama Galatama, 1979 per 1980 Warna Agung, 1980 per 1982 Niat Mitra, 1982 per 1983 Niat Mitra, 1983 per 1984 Yanita Utama, 1984 Yanita Utama, 1985 Kramang Yuda 3 Berlian, 1986 per 1987 Kramang Yuda 3 Berlian, 1987 per 1988 Niat Mitra, 1988 per 1989 Pelita Jaya, 1990 Pelita Jaya, 1990 per 1992 Arseto Solo, 1992 per 1993 Arema, 1993 per 1994 Pelita Jaya Berita DIY Yogyakarta, era divisi utama Liga Indonesia, 1995 Persib Bandung, 1996 Bandung Raya, 1997 Persebaya Surabaya, 1998 kompetisi tidak selesai, 1999 PSIS Semarang, 2000 PSM Makassar, 2001 Persija Jakarta, 2002 Petrokimia Putra, 2003 Persib Kediri, 2004 Persebaya Surabaya, 2005 Persipura Jayapura, 2006 Persib Kediri, 2007 Sriwijaya FC. Era Indonesia Super League ISL, 2009 Persipura Jayapura, 2010 Arema Indonesia, 2011 Persipura Jayapura, 2012 Sriwijaya FC, 2013 Persipura Jayapura, 2014 Persib Bandung, 2015 kompetisi dihentikan akibat sanksi FIFA. Era Liga 1 Indonesia, 2017 Bayangkara FC, 2018 Persija Jakarta, 2019 Bali United, 2020 kompetisi dibatalkan karena pandemi COVID-19. Itulah beberapa daftar juara Liga Indonesia dari masa ke masa. Jika dilihat dari sejarah, memang kompetisi Liga Indonesia yang bersifat profesional dimulai dari tahun 1994, yakni saat dua kompetisi Perserikatan dan Galatama digabung. Untuk juara era Perserikatan, Persija Jakarta menjadi yang paling banyak menjuarai Perserikatan sebanyak 9 kali, yakni saat masih bernama VJ Jakarta sebanyak 4 kali dan 5 kali bernama Persija Jakarta. Era Galatama, Niat Mitra paling banyak menjuar AI sebanyak 3 kali di tahun 1980 per 1982, 1982 per 1983 dan 1987 per 1988. Kemudian di era Liga Indonesia, Persipura Jayapura memperoleh gelar juara terbanyak, yakni sebanyak 4 kali, saat di era divisi utama sebanyak 1 kali dan Indonesia Super League sebanyak 3 kali.